Father and gracious above in heaven, it's a nice moment. We want to give you honor and glory for everything that you have done unto our life. Thank you because before the creation of this world, you knew that, Lord, at this moment and at this time, I will stand before your children talking and giving them the bread of heaven, Lord. How I pray that, Lord, as we are mourning our mom, Alice, she has finished this journey and she's resting, waiting for your second coming. But for we who are alive today, you are talking to us. How I pray that, Lord, as I'm going to speak before your children, how I pray that, Lord, you enable them to understand and be aware about your word and accept you as their personal savior. And at the end of this celebration, we shall give glory and honor. And at the end of the day, the world will know that for sure you are our Father and our comforter in every challenge that we pass through, Lord. How I pray that, Lord, speak to your children through me according to your will. I'm a human being, I'm a chief of sinner, but today you have decided to talk with me, how to talk to your children through me, Lord. How I pray that, Lord, may I disappear so that your word may appear. May I be decreased so that you can be increased in the midst of your children. And at the end of the day, this family will testify that for sure our Father is a faithful God and He has good plans in their life so that they can depend you in entire of their life, Lord. Now talk to us according to your will, for we pray, believe and trust. In Jesus' name I pray. Amen. Sasa wana wa Mungu, nilipokuwa najaribu kuangalia mambo machache, kuangalia ya kwamba tunapoangalia maandiko yanasema ya kwamba wakati wa sasa kifo ni kama chakula. Kifo ni kama food. It's like food in our family or in our hearts. Yani ama kweli nigange ndagera tokoria rituko aserinde. Maana unapoangalia watu safari ambazo wako nazo ni kwenda kuzika wenda zake wana wa Mungu. Hii unasikia huyu anasema ya kwamba brother yangu amekufa, sister yangu amekufa, relative huyu ameaga, sasa naenda kuwampa heshima ya mwisho. Yaani ni kwamba kifo imekuwa kama chakula siku ya nyakati hizi bwana wa mbinguni. Maana enzi zile za zamani watu wale kuigungo omonto okura asegete naende amatuko ere naende mwigungo oyonde okura asegete, but nowadays today we are burying Mama Alice another person is being buried there another one is there ekero weta chipara abantu nokolera weka wana wa Mungu tumelia mpaka machozi imeisha kutoka kwa macho bono now we are dry niko tuomete ekiagera ndani ya mioyo tunalea kusononeka tem tunajifunza nini tunapoenda wapenda wenzetu wametutangulia na wameenda ni lipi ambalo linakuja katika mawazo yako ingi kegota ase ebirengero byao what comes to your mind when you see people are dying day in day out they are going like this they are suffering like this what comes into your mind death is the great equalizer ng'ama kweli negenteke nene kegotobeka twareng'ana twensi haleluya bana ba nyasaye hata inkawa umeoa lazima kifo kikukumbe hata kama hauna watoto hata kama ume, una mali umesoma hata kama una sura wengine hawana sura hata kama una uko na figure 8 wengine wako na 1 GP nataka nikueleze ya kwamba the death must equal, equalize us all ng'ama kweli goika atobeke toreng'ana tobeke ntekemo bana ba nyasaye nilipokuwa nasoma hizo statement zinanipa moyo ya kwamba hata ingawa sijasoma hata ingawa sina sura hata ingawa sijajenga nyumba vizuri hata ingawa sijafundisha watoto wasome waende ng'ambo kitu ambacho kinatufanya tunakuwa equal it is the death ni kifo wana wa mungu wanamanya kuivo swali naki now what will make me to be proud ngikeragere ing'erorera abantu bana bana ba nyasaye maana mungu alikuwa anauliza ya kwamba when death comes ekerama kweli agocha yanatufunza jambo moja nigagotwegerera ing'ana erimo igwa abana ba nyasaye buna bona bekonyarekana abana ba nyasaye kuna una, huenda ikawa katika familia kuna mahali hata watu hawajaifika nisikia wengine wanasema ya kwamba hatujaionana leo ndio tumekutana kwa matanga hamjai kutana lakini matanga imewafanya mumekuja pamoja na mumejuana and you are together what does that mean that death kifo inatufanya to be the same level haleluya ekitokoigwa bana ba nyasaye maandiko nasema ya kwamba it is good and well. Ase inche na aye tomanye ng'a wakati kifo inakuja, engaki amakweri agocha, nigo agotobeka elevebe eyemo. What are we supposed to do? Ninki rende tobwenerete tokore tufanye nini? Maana kifo inatufanya tunakuwa level moja, mimi na wewe tufanye nini kabla hatujalala? Ninki rende kegwenerete tokore abana ba Nyasaye? Sikia unaposoma kitabu cha Job, Ayubu, unaposoma Ayubu tatu 18 na 19, Ayubu anatuambia ya kwamba katika kaburi the wise people they normally die, the, the, the foolish people they normally die. Nonya na amachara baria batemanyeti wanakufa, omanya goteba naki now in the grave that's where all of us we go. Hallelujah. Now what are we supposed to do? Ninki rende tobwenerete tokore wakati kifo inatufanya tunakuwa kitu kimoja? Mungu anasema ya kwamba kubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako so that unapoishi katika ulimwengu huu before you die, kabla haujalala katika jeneza kama mama Alice, panga maisha yako panga obogima bwao abakungu aba mondigerereti buya iga panga obogima bwao obobeke buya Eh, nasema ya kwamba arrange your life well. Can you plan your life well before you die? Bana ba Nyasaye, nataka nikwambie ya kwamba mama Alice amemaliza mwendo Joash. Na bonda itomanye ng'a Alice okorire esabari. The question you are supposed to ask yourself, how I will die? Naki ndarara bana ba Nyasaye. Raymond ng'ai agotoka? Okay, thank you very much. Nere ase are bono iga, I know he's listening us. I want my son, I want my, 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 my brother to ask yourself the time when it will come you will sleep like your mom. How will you sleep? Naki orarare? Which kind of the record will remain behind? What kind of words that people will speak about you? Nki abanto barakwane riria oraire ase embere abana ba Nyasaye? You need to ask yourself if death equalize our lives, egotobeka twabera eyemo, what are you supposed to do? How do you plan your life? Nwebangete abana ba Nyasaye, umejipanga chinzi gani? Watu wengine tunaambia ya kwamba mkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, maana Biblia inakwambia ya kwamba Mungu anafurahia na kifo cha mwenyezi na kifo cha mwaminifu anayemwamini Mungu anapokufa, when he or she sleeps, heaven will be happy. Mbinguni inafurahia kwa sababu mwenye, mwenye haki amepumzika. Lakini wewe leo hii jiulize, umejipanga vipi? Bande no moramorigeretie ore omorogi echiene, lakini ogoteba ng'a nigo ororochi yang'o. Ogoteba abana ba Nyasaye ng'a aye nomokristo, lakini oboragori nomenyete, obonyanabi noore, endamwamu noere, emoko noere, bono kogokwa ogani toche totere iga totere ng'a bono igoro togochia ng'a oyo nomodikoni nomodikonesi orenge nomorisia abana ba Nyasaye. Maandiko yasema ya kwamba jipange vizuri, ekiagera obogima obo ekero amakweri agocha, how will you sleep? That's the determinant. Morikio oyomo are gontebia iga, okomenya ase ense, to live in this world Long time does not matter anything. What matters, what will you leave behind? What is kind of legacy will you leave behind? Banto bande mbare bagokwa ekenyoro kia bwena. Ah. Banto bande mbare bagokwa emechi ya bioka. Ebori nkori iswali naki? If you will die today, if I will sleep today, what is kind of legacy I will leave behind? Which kind of legacy? What, what will I leave in the mind of people? In this world will they continue to remembering me in good deeds I did before them? Oro gose barabe bakong'inyora buna nabachandete, narenge ekenyabitina, narenge endamwamu, nabwate amang'ana akere engencho abana ba Nyasaye. Will people miss you? Abanto mbakomisi abana ba Nyasaye when you will die? Will your parents miss you? Will your your relative miss you? Gose igo oratimoke batebe ng'a amaene twakorire egento ki eke? Twatimokire korwa ase ekenyoro abana ba Nyasaye. Ekero nagenya gosoma amandiko ime niambia ya kwamba you cannot change the begi you cannot change the you cannot change the beginning you cannot change the beginning tokonyara gochenjia ase gwachakerete. Onye gwachagete korwate endamwamu, onye gwachagete kore omotaka, tokonyara gochange but you can change the end, ng'a nabo ogochengi naki orakore, haleluya. Eki moigwete gose namato mombetete? You can change the end, ng'a nabo ogochengi nabo eranyarekane gwachagete bobe, gwakorire ebichiana bia kera eng'encho, gwatayayire ense iga aria na aria, but what matters how will you finish? What is the end of your life? Ng'aki orakore ripoti y'omoerio naki erarikwe abana ba Nyasaye. Haleluya. Buna bono oyo okobaranderia igaa, inche esukuru yane nilianzia class three, nilianzia shule yangu class three because of poverty. My mum died when I was eight months and at the end of the day the one who was taking care of me she promised that she will enabling me to go to schooling but unfortunately I was outside for many years. When I went back home to my grandmother home, I found that my age mates they were in class 3. Now I say that I cannot start from nursery. I must join them. I joined the students in class 3 without knowing even reading ABC to said hallelujah. Bana ba Nyasaye, eki nkeri gontanga, timba omonto bw'eng'encho abana ba Nyasaye, that one will not hindering my education. Now I'm a university material, hallelujah. Bono otebe ng'a omonto one oria ochakerete class isato otamanyete gosoma. Bana ba Nyasaye, the beginning does not matter how you started the life, but what matters is the end, how will you finish? Ng'aki orakore obogima obe abana ba Nyasaye? Abande bakona kwemengera ng'a unajua familia yetu hakuna mwenye amesoma, hakuna mwenye ameenda ng'ambo, hakuna mwenye amefanya nini, wote ni masikini, sasa mimi ndiye nitakuja kujikakamua nisome. Gwatigera esukuru nchera kwaba richara omoriri oyo. Can you, can, can, can you, can you revise your brain? Can you revise your brain so that you can understand who you are? You can make something from, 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 from nothing. Ng'a abana ba Nyasaye, the way you will finish. Aywo bwagotebia abana ba Nyasaye, all of us we will go to the death. Twensi ntorare, na inche buna nkorwa tinkomanya rituko riane ndarare, nabo nkoruga ngochaka esabari gochia Boganda. Ting'ika bogima university, obogima bwane bwerire gatia, naki eratoke nebangire, itakuwa umejipanga vipi so that hata wakati watu wanakuja wanasema ya kwamba huyu mtu amelala, lakini alikuwa wa maana katika maisha yetu wana wa Mungu. Maana tunaambiwa ya kwamba what are we supposed to do now? Banto bande mbare nkorakumia bara ba Nyasaye, tiga mbakani rero iga, mong'ina oria oraire aria okorokwa Alice, tiga rero mbakani, let me assure you Nochwe agache chikoroba, nochwe otware chimilioni, nochwe agache buya chinyomba ogotara kwerigereria ekerore gochia ime. Bana ba Nyasae, kama hakuna upendo, bionsi mbosa, naende mbosa, naende nembera togochia twensi. Haleluya! Naende namakonde tokoria, agotoria. Bana ba Nyasae, nataka niwaulize, mumeiona mtu anakufa? Wakati amekufa sasa, ripoti imekuja ya kwamba fulani amekufa, watu wanakimbia, mtu anasema ya kwamba hey, let me go ominyoka baka nyomba arore naki omenyete eh? Are you getting me? Bana ba Nyasaye, abanto mbare bagocha amatanga ase ebinto bitato, okonyora omonto agocha ache korora buna omenyete, oyonde ache ache kororekana Ndoigwanaine? Abande bache bache koragera, tari bo? Bono mwaragera, mwaegwa endagera mwari mwaigota? Yes, chikategoria echi nchikorete gento ki eke? Nchiroo. Bono ekero omenyete abana ba Nyasaye, tunaambiwa ya kwamba kwa sababu wote tutalala, unapo katika unapoishi katika maisha haya, try your best level kupenda watu wote hata kama wako chinzi walivyo. Haleluya. Ee, ase enchera enga buna eyio, obogima bwao bobe buya, erinde norare ase embera, watu wote wanakuwa na furaha, bana ba Nyasaye. Ndio Mungu anasema ya kwamba let's learn to, you, to, to, to love one another. Unajua nashangaa watu wengine. I remember one day I'm, I'm, I'm saying that through experience. One day I went somewhere, familia moja ingine. Nikaingia, nilikuwa nahitaji usaidizi. Nikafika pale. Walikuwa wametengeneza nyumba ya permanent. Sasa ilikuwa ni msimu wa kiangazi kama hii. Nikaingia kwa ile room, ile room ya kuanzia, nikatoa viatu yangu, nikaenda vizuri kwenda ndani. Kufika ndani, mama akaniuliza, "What do you want?" I told her I need this and this, this and this. Akaniambia sawa, kaa hapo subiri. Nikakaa. Akatoka kidogo, akapata zile viatu zangu. Nakwambia alibeba the way I throw them out. Mpaka nikajiuliza, what does that mean? Inanionyesha nini? Na alipokuja akaniambia ya kwamba kaa kule nje, yani nukaa huko mumaitie kuldo sikali timaitie kiswahili nangubika ekuldo eri sikali morochi buna ekororekana so that ekero keria gekonyegera gekoeyana tingora gento kieke. Bana ba Nyasaye, maandiko yanatuambia ya kwamba death levelize our lives ng'a amakweri gagotobeka twareng'ana. You need to revive your mind, revive your mind. Banto mbare okonyora bamenyete bakona koeyanera abande, bagopimera abande embeo, nomaete ng'a abanto mbare bagogokorera oxygen bagotigera carbon monoxide. Bana ba Nyasaye, maandiko yanasema ya kwamba kabla hujalala katika kaburi, panga maisha yako yawe vema, echoke buya ase enchera enga buna eyio neba ngwakwa erekodi yarikwa engiya ase erieta ria Yeso. Haleluya! Ee, twana gokomisi ng'a ee, nabe narenge omobe, alikuwa na shida zake hizi na hizi, lakini huyu ni mtu wa maana. Haleluya! Hata mimi naomba ya kwamba Mungu anijalie, aniwezeshe, nitende mema kwa watu wote, ili angalau hata nikikufa moicho mocha ase obonge. Haleluya. Naende ekero nakure mwatera na korandia. Haleluya. Inche monya gokwana mokona koemanyekani ng'a inche nyarebe inche nekorera, ebi mbigotokonya. Mwarora buna chikwaya chiatera naigwa buya. Those are the things we need to heal our hearts. Chitokonye enkoro ekiagera tuko na machozi. Are you getting me? So wana wa Mungu tunaambiwa ya kwamba at the end of the day, acha nikujulishe kitu kimoja ambacho nilikuwa nasoma kikanifurahisha. Kuna watu wengine unapata when you are alive, God has blessed you. Mungu anasema ya kwamba he has chosen you from many. Amekuchagua kwa wengi. Are you getting me? Umeipata katika familia abana bari gose mbatano lakini oyomo orikwa ogenda are goetania abande. Aba bande bare abariri. Ni kwa sababu gani? Mungu anamchagua huyo ili ashike wengine mikono na hiyo familia ifanye nini? Iendelee kwa jina la Yesu. Lakini unapata wengine anaringa anasema ya kwamba do you know what? Mimi nilifanya bidii sana kuamka. Do you know how I look money? Unajua vile nang'ang'ana kutafuta hiyo pesa. Halafu wewe unaringa unakuja eti nikusaidie. My friend, are you getting me? When you will sleep like Alice inside that. Alice kuna pesa zake mlimuwekea mli. Najua alikuwa ameinvest. The great Alexander Mugambi omonene obwate chinguru. Do you know what he did? When he was in the hospital, he saw that the life he is in danger and is now going to die. He said that, do you know what? He called the doctors. He told the doctors that, do you know what? The time I will die, make sure that you are the one who will carry my coffin. You are the one who will carry me even to the grave. And they called the doctors and the nurses. And they told the make of the coffin. He told them that, do you know what? The time you are going to make my coffin, make sure that on the right side of my hand, when you make that coffin, you leave the hole so that my hand will come out of the coffin. And at the end of the day, the time of the burial, make sure that you go to my banks, you remove all my money, you put them down like a carpet from where my coffin is to the graveside. Make sure that the people will walk on those money. Hallelujah. Yare koba nkwacha onyore Joash ochire ebenki orusiri chibesa obekire ao chiramboire korwa baka maatari agoteba ng'a ene ecarpet tara igoro mbarenge amaene bare koba abegeni bachake gotara baka baike maate bagotira bachitige. Egasi yao yare koba ni kuchota na kuweka na inche ase ende oyomo obo bacha bari batabogoria ebagi bachake goteba ng'a I wish I knew oyo obwate ebagi ende buna omong'ina oyo ache ase nyingi. Hallelujah. Wana wa Mungu, what was that reflecting? Ilikuwa inamaanisha nini wakati Alexander the Great anasema ya kwamba fanya hayo mambo yote? Number one, alikuwa anatufundisha ya kwamba madaktari walimshughulikia, wakajaribu wawezavyo, hawakuweza kukinga maisha yake. Hallelujah. Akasema ya kwamba those money, alipokuwa anasema ya kwamba hakika nilikuwa na pesa kwa benki, nilikuwa na nyingi, lakini hazikuweza kusaidia maisha yangu. At the end of the day, mkono aliyotoa nje hakumaanisha ya kwamba kuambia wanadamu wengine walio hai ya kwamba nilikuja ulimwengu uji tena nimerudi kule bure bure bila kitu. Hallelujah. Kana nasomira mang'ana ayu gochikwerigereria ndora ng'a kende nkeri nkwerorera ense eye. Hallelujah. Egento mbwenerete kwerorera ng'a nimomanyete Yesu na Yesu nare ime yane. Marika ateba ng'a ebange echoke otarara. At the end of the day, so that your life will be meaningful. Iga abanto baria mokona gopimera abande embeo komenyete ase ense, gokorwa amatanga aya ya alisi, genda oake esabu ng'a ebi ogokora mbosa naende mbosa, obwatoke, abanto bonsi obaregani bwoo, abanto bande moraa, moseneni ne chiombe mogokama amabere buya, lakini kwamanya korosia agachae ebikombe bibere, gwakora bono omonto narugesie rikende nkeiyo, omoriri oyo, otakong'ainera otakong'ainiera amatanga alisi, haleluya. Naki mwakire iga mwensi pi more abang'iti? Why don't you respond to me? Bana ba Nyasaye, maandiko inasema ya kwamba nyumba ya mtu ambaye amemjua Mungu, chakula haitakikani kukosa. Tengeneza chakula hata wale wote wanaopita, hata wenda wazimu wanapopita, hata wale wajinga wanapopita, angalau wapate kikombe cha maji, wanapokunywa, wanapoenda, waseme hii familia imebarikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwamenya konyorokoro rosie ndagira baka watu gute dustbin abana ba maremu no bari muina bakurira. Ushinde kwa jina la Yesu. Bana ba Nyasaye, let's do the best, our best level as we are living before we die. Nyuma tutararara buna alisi, echoke na inche ng'ebange. Tomwanche Yesu. Ebi natebire bionsi pi, you cannot do them if Jesus Christ is not in you. Tokonyara kobikora onye Yesu takoreti gento kieke. Taiyo abana ba Nyasae, nkorakumie abanto bande obongo babwate. Twaranirie abana ba Nyasae, aye nkwana gosoma kende, abanto bakure batigire chibesa ebenki, lakini nokwerorera abana ba momura omino mbari sukuru. Abana ba Nyasae, babegete chianga korwa magega chitochi chitobogete chire chitochi. Bono noro ogoteba ng'a abana ba Nyasae, maandiko inasema ya kwamba tujipange wakati ungalipo kabla hatujalala kutoka ulimwengu, maana mazuri ambayo tutakayotenda. Ilikuwa nilikuwa nasema inakwambia ya kwamba when someone died, wakati mtu amekufa, kama saizi wapenda wenzetu Joash pamoja na mtoto wake na sister zake Alice na brother zake na wengine, tukifungua roho zao saa hii, tukifungua roho zao, what is inside they are wounds. What is there it's only wounds. Are you getting me? Abairi bande baria mwarora bakorera, toise koigora chingoro chiabo, ekere aroro na amaote na obororo obonene. That is the result of death. Ng'a eki nakio amakweri agotiga magega. Are you getting me? Ekero amakweri achire, egento agotiga magega ase chingoro chi'abanchwa, na amaote, na obororo. Monyigwete lakini? But igwa, good news, good news is this, love, love, upendo. Wakati mtu, upendo, wakati unaenda unaacha upendo nyuma, what he leaves in the hearts of people, it is joy. Hallelujah. Gaki eki mokoigwa mombwate ase, chibweka nkeigwete. Moigwete eki nateba? Wakati uko na upendo, unapoenda unaacha wenzako nyuma, ndani ya mioyo yao kila ambacho unaacha it is, ni joy, it is joy, ni furaha na amani ndani ya mioyo. Sasa ni kipi kilicho kizuri? Ngerekerekia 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 gaki mbakoigwa nateba iga ekero omonto akure egento agotiga magega ase enkoro ya baria atiga magega na ne namaote na obororo lakini omonto ekero atigire obwanchani magega egento obwanchani boria agotiga obwanchani boria ekero abatega abanto baria magega obwanchani boria eki bogotiga na omogoko ase enkoro ya abanto igo nki kere ekieng'encho. Bana ba Nyasae, ekero ogotigera abanto obwanchani, neba ngwakwa, onye kwabwate obwanchani obuya na abanto, onye kwarenge buya, igo ogotiga rimusu rigiya magega rigotioka, igo ogotiga omogooko ase enkoro y'abanto, bakona gogokwana, bakona goteba ng'a ee, even though he or she has died, he left something behind which is very essential. Hallelujah! Ndio maana chiruta ya kwamba you need to ask yourself, what can I leave behind? What is the legacy? Inki ndatigere abanto magega? Neba buna bono narua nkogenda ande, riina egari ng'irane Buganda. Inki nabatigera abana ba Nyasae? What have I left for you? Ee, nomate ebinde bionsi pi nakorire, lakini inki nabatigera magega abana ba Nyasae? Do you have you ever ask yourself that question in that manner? So what are you supposed to do? Bono menya ense eye nobong'aini, menya ense eye nobong'aini, manya ng'a obogima bwao botware emeaning, let your life be Live of meaningful. Can you live a life of meaningful? Menya obogima bobwate eng'encho. Tiakomenya obogima bore igo, bwechwarete at the end of the day, kwanyora ng'a kwanyorire emechando. Focus on the living a lasting legacy. Menya obogima gotagete gotiga egento ekenene magega abana ba Nyasaye. The everlasting legacy. Abanto bakona gogotebera abana ba Nyasaye, How I pray that Lord above in heaven, the time when it will come I will die, may I leave a everlasting legacy behind my people so that even if I will die, they will always remembering me because of good deeds I did to them. Hallelujah. Bana bande ba abanto bande bakure buna amachara abana ba Nyasaye. Tutakapofika mbinguni itakuwa ni shock. Make the most of time when you are alive. Ing'a tumeka chingaki buya obwate. Bana ba Nyasaye ekero omenyete abana ba Nyasaye. Ase egetabu kia Abaefeso isano, kumi na inye mpaka kumi na sita, egoteba ng'a menya ekiagera chiangaki echi ne chingong'u menya buna abanto abang'aini. Abanto bande bamenyete buna abanto abariri, nabo okoragera gwakora, gwakora ebinto gwakora, abanto bande bamenyerete ebitina okona goetania ebitina korwa naria, okona kogamba abanto bobe, tomaeti ng'a chingaki obwate ne chinke, your time is very short, can you plan your life with God? Tema korigia omorembe, maandiko inasema ya kwamba tutafute amani, mlisikia viongozi wetu wanalia hapa, bana baito babeire amachara, bako bako bare abarei baka batinda, bono abanto bakobanyosia oborebi, nabakorware gose nabagaa. Bana ba Nyasae, nabo amariko agoteba we umelaniwa, maana gwakorire abana b'abanto amachara abana ba Nyasae. How I pray that may God bless you, may God enabling you to live, to use, to neutralize the time that you have very well because the, the time that you are living is very short. Engaki ba abana ba Nyasae. Tiga mbatebie, buna bono ndababorie abana ba Nyasaye, nkonyora abang'ina aba ba risabu igaa, karatiga baria ba etown, baria ba etown ngotema bare gwe gwe gokora ekweri, aba ba risabu tore risabu igaa, yaani okonyora okwerekerete omogaso korwa mambia mpaka marogoba, okorete savings, tori koragera buya, eyanga obegete na eria yakorwa January mpaka January, ng'a na abana okorigeria, nomanyete ng'a nomoriri ore, abana abwo okorigeria mbagokina bache kwerigeria. Bono kwamanya gokwa oumereranete, okong'ete pa, nonya namakonde gagochia koria enyama yanyora teiyo. Igo oroche bono omoyo oria, abakungu ragera buya, abasacha ragera buya, esoke buya, so that when you will die, even the, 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 those insects will enjoy eating your flesh. Hallelujah. Now you are here, yaani ogokora omogaso, oererete omogaso ko nomanyete ng'a abana abwo okorerete first fe omorisia, abana aba okorerete investment, abwo ogacherete, ba tiga bakine, manya abana baito babeire amachara, ah even they don't know how to how to how to how to do what, how to fish, they don't know how to fish because twabakoreire ebinto bire rahisi, bono abana bare yaani bare idle, bare amachara yaani bare igo, mono abanto baria Nyasaye abaseni mwanyorire nigo, buna inche, omanyete inche na omonto omonene sana, mbwate enibo enene tokonkera, are you getting me? Bono kombwate Yeso nki kemborete? Kombwate Yeso nkere kemborete? Igwa, bana ba Nyasaye, twakora investment ase abana, twabeka abana obogima obototo, kera egento twabaprovideri, mpaka chianga twabarikera emaid yakora, barabwo nokobatebia ng'a soma ogosoma gwoka, abana abwo bamanya koba amachara, agosoka akoenda bwoye, nonya na echaba tamaeti koroseria omosacha, nonya na eyanga tamaeti gosibia, bono adependeti chimaid. Bono emaid eyio yamura mpaka omosacha enka yasareka. Turambiwa ya kwamba tomenye buna abanto abang'aini, let's train our children, toegerie abana baito buna bagokora emeremo, tiga mbatebie abana ba Nyasaye. One day when I was living in Nairobi Dagoretti Corner nare gokora obomaid, eh, nare gokora obomaid Dagoretti Corner, omokungu oywo ekero are ko yaani nilikuwa natengeneza chapati, I was cooking, he he made me to know how to cook chapati, how to prepare a nice vegetable, a nice ugali, how to prepare every food. Akanyegeria buya, nonya na abageni baye when the, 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 when the, the, the friends they were coming from US to that family, I was the one who was to prepare food for them. But do you know what? The, the kids of that family, they were enjoying there. They had long eh, nails. They were doing all this. You see on the top, top plate, doing this and this. While I was in the kitchen, struggling, cooking, making this and this. But do you know what? They helped me. Hallelujah. Bagankonya rero omanyete koranda agachabati buya, omanyete korosia endagera engiya, lakini abana baria amachara, they don't know. Mbamaete nonye korosia endagera, yaani ba nonye na eyanga mbamaeti gosiikia. Bono igwete tobabegete buya gose tobasiretie. Bana ba Nyasaye, menya chingaki echi buna abanto abang'aini, ekiagera amatuko aerire, choka abanto b'enyomba yao, neba nkwarara buna Alisi araire, tototigere emechando baria tore moyo, haleluya. Omanyete abanto mbare bagokwa batotigere emechando. Batachogeti abana babo, yaani twamanya konyora emechando ekenyoro echoke. Choka abana abana ba Nyasaye. Can you prepare your family well? Gwatiga abana bao ba bagenda gochia iga, abana bao bachoke. Abanto bande monya koeberia abana ng'a baba, sokoro, nini nini, eki na ekebago, eki ne eywo ne embera, eki na egetondo, na embera totarakeremera tokebeke na esanduki buna Alice. Are you getting me? Ekiagera buna ona komwebereria igo mambia agocha koba agoteba mummy I don't wear this cloth, I cannot put on these shoes, change for me, gwateba tiga anyigwere omwana, kwamoigwera kwa kwatuga ekebago. Mambia obogima bwasareka bono gokorara buna arisia araire, otigete emechando igoro, nonye ndiria ore mbe oraire esanduki okona korera nonye gokwete. Ekiagera gwatiga emechando igoro emene na abana ba Nyasaye. I want to thank God for mama Alice. Ache gosoma omogano oye abana ba Nyasaye, ekero nanya gosoma omogano oye mama wa bidii, I believe and trust even though I didn't know her, I believe that she did a nice job. I think so and I believe because I saw many guys here, they were very handsome, they were talking about the great of this mama. I believe that nigo ere bo, tari borimo, tari boigo? Eeh, kiagera omonto gaki, abarende inche ngokwa, igo mbaerese, ngokwa, onye narenge omonyaka tindamotebia ng'a Elisa nonye okure, gatourete abasacha ekenyoro, haleluya. Naki bono mwakire iga? Ee bono gaki nateba bobe? Bono twanchire nabo omanyete buya mono ng'a naurete abasacha, abakungu bande abasacha ekenyoro, lakini naende nabo ogoteba ng'a Elisa nomuya okorete gento ki eke? Inche naye ng'ore egetondo. Gose twensi na ebitondo, aye na esanduki ota etabauti, inche igo nde egrave, nde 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 ase ecoffin, you are not in the coffin, are you getting me? So tiga Nyasaye atokonye abana ba Nyasaye, cherish memories and relationship, ng'a bwati mono amang'ana amaya na obwamate obuya, komenyete ase ense, tema komenya obwamate obuya na abanto. Mariko agoteba ya kwamba, egento ekiya, bono gaki tiga ndababorie, is there any man who is an island? Onye ndiri kera omonto are island, anga ntwacha? Anga moroche natraveli korwa Buganda ang'iche baka? Omanyete lakini buna natravelete esafari entambe ya ogochandeka para, lakini ng'a nonda because this family is not an island, are you getting me? Igo ng'a monto taiyo ore island, you depend me, I depend on you, ntoigwane lakini? Eeh, kiagera efamiri eye bono moroche buna bakwereire, naende ngotenena baria bachake kweranderia, ngotenena barenge babe chichairman, ngotenena barenge bebangere chitenti echi. Bono abana ba Nyasaye, we need each other in that manner, let's cherish memories and relationship as we are living because death is the great equalizer, amakweri iga atobegete ere eyemo. Inche ekero ngosoma amakweri abana ba Nyasaye into detail, igo nkorora ng'a am nothing, am nothing, oyo ominto na inche tokorete gento ki eke? Tobwekaine, nomata nosomete, nomata nonywomete, nomata tonywometi, korarora abanto bande, abande batanyuometi tiga ndababorie riswali eri. Meyona ya kwamba abanto mbare batarasoka, kero kende bamenyete chinsobo chisobo mpaka bagoteirwe, mwamanya gochaka konya kobabeta ebite ng'a nki bono atari korigia omosacha, kwani atarochi omosacha ase are? Aywo okomanyera gose omosacha oye akwete, atariki engaki akomonywoma, iga are moka amarehemu totamanyeti. Are you getting me? Leave that person the way she is, hallelujah. Motige abe buna are igo, omosacha oyio nonye taranywoma motige. Nabo oranyore omokungu oye akwete kare, konyora atariki engaki akomonywoma. Bono aye noro okona komobeta ebite, eme emara amang'ana asareke abana ba Nyasaye. Equalize, equalize that person, we are equal, are you getting me? No matter amang'ana ayio are buya abana ba Nyasaye. Find purpose and the significance of life, rigia eng'encho ya obogima na obuya bwa obogima. Gokomanya amang'ana ayio abana ba Nyasaye, even the heaven will be happy with us. Last but not least abana ba Nyasaye, nsomera ange ekebungo eke, I want this verse, the son who is in, he's in US, he's listening as we are speaking, Raymond, maana hamkuniambia. Hebu soma hiyo kitabu Proverbs 23 verse 20, 23, 24, 25 na 26. Sikia vile maandiko yanasema. Engaki bana ba Nyasaye gento nkeria ekebe gose nkeria ekeroro moriche otarasoma gento nkeria ekeroro buna omokungu gotang'ana gokwa otiga omosacha maega oborimo gose ekeene. Gento nkeria ekeroro bagoteba ng'a obonto obotakana bwa obo bwa bwa omos bwa omokungu igo bore obororo kobua obotakana bwa gento ki eke? Bwa omosacha. Esensi nere Nyasaye aete abakungu, they normally take care of the family, God gave him some sense even if their husbands are not there, they can arrange and organize the family well, they can do other things of the duties of the house with the kids, but the husbands It's very difficult omosacha komenya gocha kweorganize mokungu ataiyo it is very painful, it is very difficult na akong'u abana ba Nyasaye. Naki okorora abasacha bande ekero okobaboria nonya na abaikaranste aa batarakwerwa, embise kobaboria, agoteba ng'a mbuya ntang'ane mokana amanye gokora gento ki eke? Ekiagera namanyete the duties of woman, he cannot manage and Reach on that position y'omokungu ase agokora abana ba Nyasaye. Yagera bono igwa, omwana oria o Joash, igwa buna amariko agoteba ase egetabu gia Proverbs chapter 23, Kiagera naye bono mwatigaire na iso, no matter, yes of of course the relatives are there, but they are far, the closest person with Joash is you the son. Raymond, it's you who are closer, closer with your father. Listen to what the Bible says about that. Naki ebuku yateba, Proverbs chapter 23 verse 24. Naki omorisia ebuku yateba, emereng'anio Igo yateba iga, yateba, Ise bw'omonto ore omonyene oboronge, sikia, nasema ya kwamba ise baba wa yule ambaye ni mkamilifu, ehe, nigo akoba nomogoko an, omonene. anakuwa na furaha. Kwa sababu gani? Ere oyoiboire omwana omomura omong'aini. Yule ambaye amezaa mtoto kijana mwerefu. Nagokigwe nere. Atafurahishwa naye. Kijana mwerefu ni nani? Si yule ambaye amesoma ako na degree, si yule ambaye amesoma ambaye ako na kazi kubwa anapata hela kila wakati nyingi. Hapana, the Bible speaks about the wise son is the one who honors the Lord, ni yule ambaye anamcha Mungu na anamtegemea Mungu. That's what the Bible means. Anasema ya kwamba you Raymond, if you will trust in the Lord, you believe in the Lord, you honor the Lord, your father Joash will be happy with you and to make matter more worse, he will live longer than the way he was to live without you. Hallelujah. Ng'a neba alisia orarire, ekero oramwanche Nyasae, omenye ime ya Yeso, obwaterane na ise ase enchera y'obokristo, omogaka oyo onyore gocha gokwa emiaka ebere korwa bono nyuma ogokwa kwa Alisi, bono iga agocha komenya emiaka etano ase erieta ria Yeso. Haleluya! Ni Biblia imesema hiyo si maneno yangu ya kwamba a wise man brings joy to the father and the father will enjoy the wise son that he has bear abana ba Nyasaye. Ehe, anasema Bagokie iso na nyoko. Sasa anasema ya kwamba wafurahishe baba yako na mama yako. Igo igo oria okoiborete akogokere. Yule aliyekuzaa wacha ajivunie wewe. Na ndio maana I believe that Raymond unanisikiza mahali huko ya kwamba maandiko imesema, Mungu amesema ya kwamba furahisha baba yako na mama yako. But bad luck your mama she has gone. Now you are remaining with your father. The Bible is commanding you, is instructing you that please can you please your father. Mfurahishe baba yako. Onye toranyuoma goikire emiaka ya okonyuoma, rigia omokungu nyuoma ase erieta ria Yeso. Gekora tindochi ase eprogram mogoteba gose nanyuome tinkomanya. Nateba, onye oikire emiaka ya okonyuoma taranyuoma, nyora omokungu, oze onyore abana, erinde ase enchera enka buna eywo, erieta ria Nyasaye ribakwe na kogenderera. Onye kobwate omokungu na abana ekora amo ntebe tinkomanya, bana ba Nyasaye, onye konyuomete, at the end of the day, efamiri eywo tiga emogokie omogaka oyo, so that emiaka eria are gocha komenya ase ense, ekero arisia arengeo, ayemenye ekiagera nore. Haleluya! Momaete ng'a abana abange bagerire abaibori bakure, watoto wengi wamefanya wazazi wao wamekufa kwa sababu hawamchi Mungu. Mama ambayo wanaishi nayo shida na matatizo, wazazi mahali wanalala, stress chungu nzima, and at the end of the day they cut short their lives. Bana ba Nyasaye, Raymond, maandiko imesema ya kwamba furahisha baba yako, furahisha baba yako ungali hai, maana mama yako ambaye alikuwa anamfurahisha Joash alikuwa anamfanyia mambo yote ya kipekee, hayuko sasa. Sasa jukumu imebaki kwako, jitahidi uwezavyo, maana Mungu amekupa hiyo jukumu, na if you fail heaven is watching on you. But my prayer and my request is that may the Lord of heaven strengthen you, enable you, hold your hand so that you can be able to achieve whatever Halsey was achieving in this family. Yes, koro oria omore ogoteba 26 yateba Omwana one, omwana one ing'a enkoro yao. Sikia vile sasa za Joash anasema, maandiko yanasema ya kwamba Solomon alikuwa anaambia David ya kwamba omwana one kora nche ng'e enkoro yao erio Namaiso ao na amaiso ao agokere chinchera chiane. tiga agokere chinchera chiane. Thank you very much omorisia mbuya mono ase ekebugo ekio. Nasema ya kwamba Raymond, can you sikiza baba yako ikaransa sange ebirengere na iso manya omochando abwate manya ase agareti goika manya ase atari goikerana ekero mwaikeranire ebirengererio ebio mosanke oire ribaga rinene riarisi erinde ase enchera enga buna eywo omogaka oyo ase emiaka eria Nyasaye amobegete ase ense nere egokeri atebe ng'a ee nonya arisi orarete omwana one Raymond nairete ribaga rinene hallelujah. Even though you are far Please make sure that you communicate with this mzee every day now and again. Mjulie hali, anaendeleaje, ni shida gani ako nayo, ni nini anahitaji. Usione ya kwamba toteba tiga abana ba Nyasaye mbatebe oye nabo oratebe ng'a dadi ako na pesa ako na kila kitu nini imemsumbua. Hapana, even the words ogosanga ebirengererio it is very important etantire nonye ne chibesa, it's very important etantire nonye ne endagera. So make sure that you are closer to your dad so that at the end of the day, even wherever we will be like servants of the Lord, the news and the good news will follow us by saying that for sure that mzee is progressing well because of you son. Ekiagera naye bweka, naye bweka. Don't fail, come closer to the Lord. Onye toramonyora Yesu buna omobori bw'obogima bwao, kubali Yesu. Onye torabatiswa, batiswa ime ya Yesu. Maana hilo ndilo jambo kubwa la muhimu. Hey, la mwisho but not least, nsomere aba Prov eh, getabu gia Saburi, Saburi 41 verse 10. Ounki amariko agoteba, Isaya, not Saburi, Isaya 41 verse 10, ase omogaka Joash, Nyasaye abe amo naye, sikia vile Mungu anasema, don't worry. Ekero ogosoma egetabu gia Isaya, egetabu gia Saburi agoteba ng'a ki? Ago he heals the broken hearted and binds up their wounds. Keria nabatebie ng'a ekero omonto akure magega, egento agotiga magega namaote ime ye chinkoro y'abanchwa babo. Ase egetabu gia Saburi 147 verse 3, Nyasaye akorieire ogoteba ng'a nimbagwenie naende mbwenie amaote ayio mwatigeirwe ase chinkoro chiaino. Depend on the Lord, trust in him in everything that you are doing, God will heal the wounds that are in your heart and at the end of the day you will come the conqueror and the world will come to testify mpaka baborie ng'a ng'aki omogaka oria bono amenyete, ng'aki omogaka oria asurvivire omong'ina oye akwete lakini toroche agendererete, yaya tari igo ore kemanyimo gose oro, tari igo onyarete but because you have accepted Jesus Christ he will nurse you, iga agokorenda amaote aywo anyagundi ayabekere amariogo abwene, obwene obogima bogenderere ase erieta ria Yeso. Good luck naigwa more ekanisa mnafanya kazi ya Mungu, pia Nyasaye agenderere kobaa chinguru. Nisome hiyo ya mwisho tunapomaliza kwa maombi. Inasema ya kwamba Isaiah 41 verse 10. Maandiko inasema Isaiah 41 verse 10. Biblia inasema Ase ayio, ase ayio timoiroka, do not fear inche nigo inde amo nainwe. I'm with you Timoichana, do not be worry inche ninche Nyasae oino. I'm your God Nimbabeke chinguru, I will strengthen you mbakonye, I will help you nimbasire nokoboko gw'okorio kwane. I will hold you with my right hand. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba Joash, do not fear. God has given you promise. Claim that promise. Do not fear. He will, he will be with you. He will heal you. He will strengthen you. And he will hold you with his right hand. So day in, day, day out, trust in him, be with him, call him wherever, whatever you want, tell your God, and God will enable you to, to go far. And at the end of the day, you will be more than the conqueror. So that the world will come and know that for sure this man is a man of God. Mosemerie Omonene, na Nyasae agokonye, na ime ya Yeso nonya korigirie gento, mpaka at the end of the day, obonene bw'Omonene bororekane, na abanto batebe ng'a oye Nyasae, Nyasae bw'ekeene ase erieta ria Yeso. Tiga Nyasae abakonye, naende ekero aragenderere koba amo nainwe, na obuya bw'Omonene bobaisane, goetera ase erieta ria Yeso Kristo ore Omobori oito. Amen. Get the point. Take a step forward.